Ei, henâu kepau ramme nia gai. Lei i nia dong tam la ne. Pegeu ki, sera heleu ki, zuria ki i nia ne. Dong tam la. Nai lei, pau pa ra kau du ai. Atum pei pura pu kena da. Akum nai lei sundun tau. Tadi tu su phone te wang da. Nai lei pau pa kha guai. Tangkam ramme tung tam. Mem na peu kana peu me nang ai. Ki peu. Ki peu. Mem peu. Mem na peu singlang peu ai de. Pegeu lei i sang la rei ne la. Hui. Kia nang ko pio. Kia te lo. Puimi ramme nâu kepau ra hangge kilung ge wang ra ze bamme bau da. Dang le. Ai, Malipui la ni. Malipui. Nduizi kiana. Nduizi kiana gani. Pio kalang pio ka di ya. Nduizi kalang pio lia la ni. Kiana chingbo. Kekia chu de da ma do. Kekia zi ra ma do. Aya, suning na. Ai da i dau le do. Na. Zina zi ra ma. Mo kiana le tari da. Tari de go. Mebele sa kum ta le he. Thank you lo, thank you lo. Pau kenaime, sikiname, anui haimena lung ze kesibe, lung ai liabe run mak ze, Hera gu hingnam lu lu ze, deprei ai ti lung hang ra ge, peize Hera ne ngauda bam ra. Anui nsikina tewme, herakiangna chingme, haimena wang herua ze, nangnai hang ziegene, nangnai gu program hang ziegene, nui ta deu du sau lu, nui nâu na nui ki sau lu ze, aige wang herua ze bamme. Hangtewmena zu du tuâ de lei ze rang ai, nangnui uaibe ze leuro ze wangchang run mak ze nangnui kumrua wang di mak nangnui kela yi ze, haimena nangnui sui ze, peize azang kena kelak pereige, peize Hera hingnam mai sing. Kelak teigwang ga, penai na lung na pua, pe ki ge ki ge nang sanam be lau, penai name ne, olive bang ge zu puak chu ze lei de pe gai su pe chang e, pe penai kilung kelak pe na pua na lung. मस्ती भरी मन की भोली सी आशा। Traditional drink. Aize, Hokpaime ne value tewbe. Zau dai ze, kapai zau. Semi sema. Sewa. Seka da, saka da. Psoi ne petren da. Pai zau. Ze kone pai zau ku da. Lu ze saram kone le na, husk wine or safe drink. Rice bran. Safe drink or rice bran drink. Kopi ko? Bible bag. Kau, le. Bible bag, Bible bag. Chau, kene. Nau kapau chu da, naka Heleumpui ki ne tat chu ze la da. Heleumpui, me gari me, all Beisumpui pa ra hangge, Beisumpui ram gene, na tat chu ze la da. Aize, Heleumpui pe da. This is the road from Beisumpui ram to Old Beisumpui. Ye Tipra. Phasi jabo. Yeah, another one. Oh, so sweet. Lempui ne rangpeu nge phat tak pe la da, neka. Tapham du hai da za. Rangpeu ki wangchang da neka. Rangpeu ki ge la da. Rangpeu ki ge lempui wangchang de la da neka ne. kane kilung ge chang da. Kilung ge chi da. Na kane kilung ge chang lu de la da. Besumpui ram tu, all Besumpui rasta la condition kineka ase? Acha, itu rasta laga kahani koise koile tu, poila kineka ase, itia tak bi eneka ase. Sob Athibung te pra New Besumpui jabi, Athibung te pra Old Besumpui jabi, rasta laga condition tu hoile tu, government ami khan ke na sai dia nimite, itia tak bi ama khan ete area, itu area te bohi thaka manu khan tu bisi dukh pai kena. Baby si te la, hai cha. Hai cha. Aya, mai a ki pen ke hu le noi. Pe pui pe pui na hang chom pung wang pe chi wang ma. Pen ki ni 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 a ki dui, ki dui pho mi, pa nam mi sa ra. Aze pui. Aze pina ching tu pui. Ma, na pe pui pre tu ket tu ka. Mudi tu ka re ja. Ma, ne lu mak la. Aze mudi. Mudi ma, aze. Ma, lu ka ko ya. Mudi. Mudi am pe ko pe ko pe lu lu ya. Hai kya rin rei? Hai kya rin rei la rei? Kubak pe yin lak pe ne.